Ó Rohingya baf báiyain, onora e video yián endilla share goriba, onora share or zoriya e bóinor jangán base, ehón e bóinor lac. Eçé manúic beci fottí góre góre, ek gór, dui gór, tin gór hílla nái de nái, ítara cúe zattín, Mondu tonottún ikká feran fori ikká aigiyói, ehón só onora, eçé fottí góror mazé tinnán sairgán híndilla gór nái de, híndilla honó zaha nái. Toi ítara beci dukkót fori giyói, na daba ocúd gorí farer, na hái farer, loi farer. Hétolla mor báiyain, onorar request gorór modde e video gán endilla share goró, onorar modotor zoriya e maa bóin gín basi fare, beçain gín nuaiyé de. Alhamdulillah, añára bála así. Ji, ítara de asé de beci mojburat. Te asé endilla mojburot de, endilla mojburot de. Zeén niki honikore buzáibaró nái, ar zani honikottu magibaró nái. Eçé hattú hone maibo. Toi ekzonottún ar ekzon, tuáñ goijjé gorif óigiyoi, ehón gorif, gorif óigiyoi. Te héndilla de asé de, ítarare zon, onoráre buzáibolla de ítara beci cormar. Ar keén goijjum hone kella sini buzátto lai. Ar e zahagán añí onoráre hoi no farir, kelle Mog bagir áte zaile mottor ítara bekkúnor uore musibot aibó. Ehón ehón ítara ekkán zahat asé, ziyán naki Ferampuru. Tóile mor báiyain, ítara eçé ninnam fún, kol golai no fare, ítara hoódde ki onor átot dito hoó, Nur Kamal bái, onor átot dile one añáráre thiañgín bori di faribá. Eçé mani ki beci musibotot, añára beci musibotot buli hán ítara kessú request goijjé. Hétolla hoómodde mor báiyain, please video gán eén share goró. Mani ki onora share or zoriya, onora modotor zoriya e manúic gúnor jangán base. Hétolla hoómodde ottú zibá diyóm íba Nur Kamalor nombor, mor loi contact goró onora, 1 thiañ faro, 2 thiañ faro, ítarar lai di façaile beci beci sóab faiba, só hodún bidiyan onora zodi sai táke. Please video gán bec bec gorí share goró, bec bec gorí share goró. Onorar modotor zoriya, onorar share or zoriya, e manúic gín zin dokor, maa bóin gín, ítarar jangán base, ítarar asé kessú musaada faiyane, háiyane, onoralla zate dua gore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bazar farar mosjid asé ya, ende asé mosjid, beci gorif malda. Toi ebe hámica gorif malda yián. Hálot asé de beci Dhaka aizar goi bidi mar hál ekka ekka uçibo, farar bidi bekkán diya añí gura farar. Amma hálot uiththé. Ji.